Pensemos en cómo se adaptarían. Los zombies clásicos gruñen, pero ¿y si evolucionaran para usar sonidos de forma más estratégica? Piensa en un eructo en Suena. Gracioso, ¿verdad? Pero en un mundo postapocalíptico, un eructo podría ser una táctica. Imagina hordas de zombies liberando gases acumulados, no solo para desorientar a sus presas con el olor, sino como una señal acústica para coordinar ataques a larga distancia.